Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bila hamba-hambanya yang beriman tentunya, yang bertanya, yang teringat akan Allah Subhanahu wa Ta'ala Tuhannya. Allah kata, fa inni qarib, sesungguhnya aku ada. Kamu ingat kepada aku dekat kepada kamu. Ini rasa dekat. Yang saya harapkan ialah mudah-mudahan kita memiliki rasa ini, rasa bertuhan, rasa bersama dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan rasa dekatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana kalau Allah itu kita tidak rasakan dekat, tuan-tuan dan puan-puan sekalian? Kalau Allah itu jauh daripada kita, kalau Allah itu telah hilang daripada ingatan kita, daripada hati kita, mungkin daripada kehidupan kita, Masya Allah, maknanya tentulah kita jauh daripada hidayah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentulah kita akan kehilangan rahmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya kasihi lagi dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala sekalian, Allah itu Tuhan, Rabb, tuan-tuan sekalian, yang sebenarnya bukan milik kita sendiri. Allah bukan saja Tuhan kita, tapi dengan insafnya, dengan sedarnya, tuan-tuan sekalian, dan pada hakikat yang sebenarnya Allah itu adalah Rabbul Alamin. Allah itu adalah Tuhan sekalian alam. Siapapun dan apapun yang ada di alam ini, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, maka Tuhannya ialah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kita kata kita bertuhankan Allah, kita ada Allah, sebenarnya hakikatnya yang lain pun bertuhankan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah lah Rabb yang menjadi dan menciptakan mereka semua. Allah lah Rabb yang mengatur dan mengurus kehidupan mereka selama adanya mereka dengan izin dan kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ini yang kita harapkan, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, supaya bila kita kata kita ada Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu yang pertamanya tadi. Allah yang mana? Ada Allah yang bagaimana? Allah yang Rabb, yang kita sebut tadi Rabb. Yani Allah itulah Rabb yang menentukan. Kita ada Allah. Allah itulah yang mengatur segala-galanya, yang melakukan sekehendaknya. Lalu kita siapa? Lalu kita hanyalah seorang hamba. Itu yang kita nak ingat. Kita ni hanya hamba. Kita ada Tuhan. Bukan kita Tuhan. Kita ada Tuhan. Allah itulah Tuhan. Kita hanya hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yang tertakluk penuh kepada kehendak dan kuasa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang berikutnya, tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari yang saya kasihi lagi dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala sekalian, kita ada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan sifat-sifatnya, dengan nama-namanya yang kita tahu. Sebab itu kita kena belajar tentang sifat-sifat Allah. Kita kena tahu tentang nama-nama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah yang kita ada, yang kita beriman itu As-Sami' namanya. Allah itu maha mendengar, Allah itu maha melihat, Allah itu maha mengetahui. Kita ada Allah yang bagaimana, tuan-tuan dan puan-puan sekalian? Kita ada Allah yang Ar-Rahman, yang Ar-Rahim, yang maha luas rahmatnya, yang maha pengasih, yang maha penyayang. Kita ada Allah yang Ar-Rauf, Al-Latif, yang maha kasihan belas, yang maha berlemah lembut terhadap hamba-hambanya. Itu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi risau apa, tuan-tuan sekalian, bimbang apa kita, tuan-tuan sekalian? Kalaupun kadang-kadang terasa juga takut, risau, bimbang, tapi ingat ini, kita ada Allah yang kita sebut tadi begitu. Allah itu Latif, Raufum bil ibad, yang lemah lembut, lagi maha kasihan terhadap para hamba-Nya. Sebab itu nama antaranya tadi yang kita sebut Al-Latif. Allah Al-Latif itu elok sangat kita jadikan sebagai sebahagian daripada zikir kita. Walillahil asmaul husna fad'uuhu biha. Allah itu ada nama-nama al-husnanya banyak, tuan-tuan sekalian. Jadi panggil Allah, seru Allah, mohonlah pada Allah dengan nama-nama itu. Jadi antaranya yang disebut oleh tok-tok guru kita ialah menzikirkan dengan zikir nama Allah Al-Latif. Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif ini dianggap sebagai zikir penenang jiwa. Petang ni saya nak bagi sedikit amalan, tuan-tuan sekalian, sikit lagi insya-Allah.
Ada satu amalan yang saya rasa pernah kita sebutkan juga dalam pengajian tasawuf kita di surah Al-Husna, kita ulang balik. Ini satu amalan yang diterima oleh seorang waliullah yang besar, tuan-tuan sekalian, al-arif billah, iaitu Al-Imam Sahal At-Tustari. Al-Imam Sahal At-Tustari, tuan-tuan sekalian. Ini ceritanya masa dia masih sangat kecil lagi, masa dia di zaman kanak-kanak lagi, tuan-tuan sekalian. Maka dia telah mendapat satu amalan daripada khalnya. Khal ni yakni bapa saudara sebelah ibunya, adik-beradik mak dia, yang bernama Muhammad bin Sawar. Jadi amalannya ialah ini yang kemudian diajar oleh Muhammad bin Sawar rahimahullah kepada Sidi Sahal At-Tustari, yang dikatakan, bacalah ini sebelum tidurmu di dalam hati sebanyak 3 kali. Bila dah diamalkan, kemudian nanti dia kata baca 7 kali. Bila dia tengok anak saudara ni dah beramal dengan amalan yang diajarkan tu, dia kata baca lagi 11 kali. Tuan-tuan sekalian. Jadi apa amalannya? Ni kata disebut saja dalam hati sebelum tidur. Ni tuan-tuan dengar, kalau boleh kita ikut, insya-Allah jadi amalan kita. Amalannya ataupun apa yang disebutkannya ialah Allahu ma'i, Allahu nazirun ilayya, Allahu syahidun alayya. Itu 3 saja. Allahu ma'i, itu kita kata Allah bersama dengan aku. Samalah aku ada Allah. Allah bersama aku. Allah dekat kepadaku. Allahu ma'i, Allahu nazirun ilayya, Allah sentiasa memandang kepadaku. Allahu syahidun alayya, dan Allah itu sentiasa menyaksikan atasku, yakni atas segala perbuatanku. Jadi ini amalannya, tuan-tuan sekalian. Bila Sidi Sahal At-Tustari telah beramal dengan amalan yang diajarkan oleh bapa saudaranya ini, satu hari dia datang pada bapa saudaranya itu, dia kata apa? Fawaqa'a fi qalbi al-halawatu lidzalik. Maka telah jatuhlah, telah datanglah di dalam hatiku ada rasa kemanisan dengan amalan ini. Masya Allah. Jadi kemudiannya Muhammad bin As-Sawar khal kepada Sidi Sahal At-Tustari, kata apa? Manillahu ma'ahu wa nazirun ilaihi wa syahidun alaihi kaifa ya'sihi. Orang yang kalau Allah dah bersama dengannya, orang yang kalau Allah sentiasa memandangnya, orang yang kalau Allah sentiasa menyaksikan, bagaimana dia boleh bermaksiat dan durhaka kepadanya. Iyyaka an ta'si Allah Ta'ala. Jadi pas dia kata jaga-jaga, jangan kau sampai bermaksiat kepada Allah. Sebab itu ulama kata apa? Ini antara amalannya supaya nak membenteng diri daripada berbuat jahat, berbuat dosa dan maksiat. Nak tidur, Allahu ma'i, Allahu nazirun ilayya, Allahu syahidun alayya. Tuan-tuan dan puan yang dikasihi lagi dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, mungkin akhirnya bila kita sebut kita ada Allah Subhanahu wa taala, Allah yang bagaimana, tuan-tuan sekalian, mungkin sebagai apa kita kata ringkasannya daripada apa yang kita sebutkan tadi, iaitu Allah As-Samad. Allah As-Samad. Allahus Samad. Allah As-Samad. As-Samad itu maknanya apa? Ada dalam tafsir Ikrimah daripada Ibn Abbas, tuan-tuan sekalian, katanya ialah alladhi yasmadul khalaiqu ilaihi fi hawaijihim wa masailihim. Allah itulah tempat bergantung, Allah itulah tempat bersandar, Allah itulah tempat bernaung, Allah itulah tempat yang dituju oleh sekalian makhluk-makhluknya. Makhluk nak bagaimana? Ilaihi, hanya kepada Allah lah. Fi hawaijihim wa masailihim, pada segala hajat mereka dan pada segala permintaan-permintaan mereka. Jadi kita ada Allah begitu, Allah As-Samad.